Comme vous le savez très bien, nous avions annoncé vous faire le compte rendu sur cette journée de mobilisation dite de journée de lockout organisée par les transporteurs, organisée par les usagers de la circulation pour ne pas conscrire la situation qu'à une section ou bien à un groupement donné de transporteurs ou d'usagers de la route. Eh bien, contrairement à ce que certains attendaient et à la grande surprise des autorités qui pensaient que la mobilisation allait faire un flop, non, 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 non. Il n'y a pas eu de flop. Il y a eu une réussite totale et c'est tout le secteur des transports actuellement qui est à l'arrêt. Vous avez écouté tout à l'heure ce reportage de nos confrères de Radio-Canada qui expliquait qu'en plus de la crise ferroviaire, il s'est ajouté encore une autre crise qui naît de cet accident ou disons de cette manœuvre accidentelle de la part d'un chavire qui a fait volte-face, comme ils ont dit, il a fait une mise en portefeuille sur un canal qui longe justement ce fleuve Saint-Laurent. C'est du côté de la localité de Kahnawake ou Kanehsatake, en tout cas c'est l'une ou l'autre. Et cela entraîne un arrêt total du flux fluvial, disons maritime, et cela va impacter négativement l'allègement de cette crise entre les travailleurs des compagnies CN, compagnie la Canadienne Nationale, et CP, la Canadienne Pacifique. Ça, c'était tout simplement une mise en entrée pour vous expliquer que la même situation pourrait arriver en Guinée avec ce que nous allons traiter tout à l'heure concernant cette crise, ce lockout, parce que les événements se suivent et malheureusement se ressemblent et nous osons espérer qu'il n'y aura pas autre chose qui va s'ajouter à ça. Ne le souhaitons pas, peut-être un pont qui va se rompre sur une nationale, ou bien un incident ou un autre, parce que c'est la saison des pluies. Cela entraînerait un arrêt total du trafic routier. Haray jon ko saɗi moɗon ko toɗi no mi wiiri non. Ko yeetagol on anndi non, fewndo ka tawata ɗo en heɓi minitaaji 11, mi faala fow fow yewtere an nden, yo taw ko e nder minitaaji 30 si ɗuuɗi yaa 45. Yeetagol on kon ɗum woni feƴƴi ka nder ñallal ɗo, kon ɗum kadi haray woni ko anndinta jamaa on fii gibi janngo tenen on. Sabu hari no sikkanoo wondema ko ko noddaa ɗo nootetaake. Ko ɗum waɗi si tawi ɓe yawitii muraan ndun, ko ɗum waɗi si tawi ɓe waɗi hohoronnagol hoore mum, ɓe waɗi yawre e nder muɗum kañum kadi. Ko ɗum waɗi si tawi wano Général Yaya innuno wondema ɓatakuru ndu ɓe hewtinaa ndun, ɓe inni wo ko tract, ɓe inni wondema que c'est nul et de non-effet. Jooni non ko ko woni ɗo nul et non-effet, ko ɗum woni ko darni leydi ndin hannde ɗo. On fopo on seedike ɗo, en tini ko tawata kon hannde feƴƴi gibi ka wi'ano jemma taw hankin, men fuɗɗino hollude on ɓay mesure on naati, ko ɗum woni fokkiti e minuit on. Wooduno ɓen faalanooɓe haray moltaade ndaara tun si tawi lampu no juma. Kono o way ka wiyetee ɗon 2 heures du matin, 3 heures du matin, ɓurɓe e maɓɓe ɓen humpondiraama. Mi yetto on ɗo non kon ɗo mi waddi haray e patronjo chauffeur, e chauffeurjo goo tigi tigi e nder jemma on ɗo, e kon ɗum kañum kadi woni haray mobilisation waɗaa ɗon, ko tawata haray on yii vidéoji muɗum, kono mi ñoggana en ɗo, mi hewtina jamaa on fii kadi yo hewtu ka plateforme, anndina on kañum kadi, parce que koko wona e waɗeede ɗo na contre mooɗo wona e waɗireede, ko fii meɗen enen fow. Janngo kadi anndon kon ɗum haray woni ko habbi on, hara on nanngaali tampingol hoore mooɗon, jooɗoɗon ka cuuɗi mooɗon. Ɓe wonɓe sikkude kañum kadi, ɓe waaway arde ɓe pargita ɗum ɗo, ɓe ara ɓe bonnita ɗum ɗo, ɓe annda wondema haray ɓe tampinay woni hoore maɓɓe, sabu chauffeurɓe ɓen holli en ɗo kon ɗum wi'etee cippiro, kon ɗum woni nantondira, si nantondiraama kadi, kon ɗum woni ko ɗum battinta. Haray non mi yetti Alla fota fota taw ɗon ko kanko woni ko newnani mi heyɗintingol nde jonnde ɗo, donc en anndi ko toɓɓere wootere jogiɗen, en alaa toɓɓere hay huunde nde wonɗen wattude ɗon fii en seedu ɗo tinna. En heɓay non ko innetee kon divers, ko tawata mi yewtay ɗo ko raɓɓiɗi fii ko woni e feƴƴude kon États-Unis, senngo jaɓɓagol kañum Alhaji Sellu e kon ɗum woni haray kañum kadi ko lanndiɗen jamaa on, ko fewtinten haray parti on kañum kadi. Haray ko ɗiɗo woni ko jogiɗen ɗo. En yetti Alla non fota fota, en jarnii mo ko tawi ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonnde. En torike mo yo waɗan en jonnde nden barkinaande. Yo waɗan en du'aaji ɗi jaabotoɗen ɗo, ɗi du'aaji ɗi wonɗen e waɗde ɗo, yo waɗan en ɗi du'aaji jaabotooɗi. O ɗowa en kañum kadi no woniri non, kanko mo ɗowi o majjata, kala non kadi on mo majjini alaa wawɗo mo haray fewnugol. En toriki Allah yo hawrindinan e sawaaba e ko ko mi yewtata ɗo kon, o hawrindinan onon kadi e sawaaba ko mi woni e yewtude ɗo kon, mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon lan kon. Si ɗum ɗo no waɗi, haray yetten mo kanko Allah, mawninen mo, sabu haray ko kanko woni ko walliti en. Mi ƴetta ɗo misal, si tawi hannde ɗo ko ko tawata en waɗi ɗo on marsiri en, ko ɗum wi'eten en heɓi réussite, taw sikku ko mi waɗi dey, ten sikku kadi ko wonɓe ɓen ka terrain. Ko Allah woni ko waɗani en, sabu ko kanko woni en e ɗowde, ko kanko kadi woni e waɗude ɗum ɗo nantondiral waɗɗo hakkundeeji meɗen. Sabu sen nantondiraali nafata fus, ko kanko non waawi ɓannindirde ɓernde meɗen ɗen fof, wonen nantondirɓe, wonen e muraadu wooturu ndun. En yettii mo non, haray ɓernde mo kañum kadi ɓeyden kadi yettugol mo. Si tawi non mi ar faljugol, fawñagol, feggagol maa ɗum faayugol e nder yewtere an nden ɗo, haray annde ɗum ɗon ko neɗɗo on wondi e muɗum, haray on wurtanay lan maa ɗum faamon kon ko tawata haray mi acci. Si naa ɗii ɗo fof, annden seytaane ko bonɗo bof, o waawi faljinde lan ɗo maa faljinan onon. En torike non Allah yo dandu ɗii ɗo fof waɗugol. E no mi wiiri non, mi heɗintini on ɗo ko tawata haray ko honɗum mi waɗi heɗitorɗon, ko hollugol no tawata non ko woni e feƴƴude Lagine kon sifa mum kadi no feƴƴude Canada. Si tawi non Canada ɗo e hoore ka tawnoo ɓe inni ɓe heddornoo dambugal ngal tawata hari ɓe gollitirde fii wata leydi ndin daro fow, awa Allah waɗi kadi batowal ngal fokkiti, ngal ari ngal inni on ngal yaltu tawnoo ngal woɓɓe hari no faalaa gollitirde ngal fii marchandise ji ɗi wata daro, ngal ari haa e nokku goo ngal kaɗi ɗon. Kon ko ngal kaɗi ɗon kon non, waɗi hannde kadi si innano ko 50% ɓe heddori, ɓe wata gollitirde, en attendant yo négociation waɗu, awa goɗɗum goo waɗi ko tawata on 50% ɗon kañum kadi ɗuytoriki entre 10 à 15%. Donc haray jooni ko heddi ko camion je ɗen tun. Enen non sifa ɗum ɗo waɗi, haray ko min jooɗo min kella, min inna hannde kadi otooji amen ɗen ɗe darotaako. Kono naa ɗum wonɗen e yewtude ɗo fii mum. Ko mi faalaa yeetaade en, Allah dandu ɗo ni, si pont kañum kadi bonii Lagine ɗo ni, ka tawata fewndo ɗo ni, yimɓe goo no moltaade kañum e otowoy mum toso koy koy. E mi waɗa ɗo non précision. E yii ko ɓe ka camion je walliti moƴƴa ɗum ɗo laati. Kono ene, sanzugol o carte grise, sanzugol o plaque d'immatriculation, maa ɗum ɗi barrage ji ɗo, ko ɓe camion je ten ɗum ɗo, ɗum ɗo fewti. Wonɓe waɗde transport en commun, wonɓe doginde bus je, wonɓe doginde minibus je, wonɓe doginde taxi. Ɓee ɗo kañum ɓe alaa rewde e ɗee ɗate kaanuɗe ɗo. Ɓee ɗo alaa heɓude o sonja mo ɓee ɓe njane ɗen kadi woni e heɓude ɗo. Haray mi torike on, ɓe camion ɓen, ɓe holli en ɗo leeson, ɓe holli en ɗo jurol, ɓe holli en ɗo laawol reweteengol. Ko honɗum woni ɗum? Appelle-moi, je te donne place. Appelle-moi, je te donne plaque, forme de transport terre. Bon, haray mi faamaali ɓee ɗo ko honɗum ɓe faalaa wi'ude. E mardi mi waɗana en antenne libre. Kala faalaaɗo yewtugol, en fuɗɗitoto principe d'antenne libre on. Justement, ɗo yo mi feƴƴude ɗon taw yaafoɗon lan ɗo mi jentintino en ɗo, ko tawayno mi yeggitayno jooni. O mo tawata en hiwrike faatunde muɗum hankin ɗo, wi'eteeɗo on Moustapha Diallo, yewtere nde o waɗno le 1er janvier 2024 ɗo, nde tawata no gasaari mi heɗintini on ndi, si mi heɗintinaali on ndi, mi jentintina on ɗo nanon kon ɗum wonno ko yewti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 2 minutes, alaikum salam. Monsieur Tola Ba, min hiwrike on, min landike onon e groupe mon on e famille on fof sino e jam, Allah taw hara on fof hiɗon e jam. Min hiwrike on ɗon. Ɓenni tagaaɗo fof tagaaɗo. Si neɗɗo haalaniima huunde, heɗo, habboɗa, wota yeddu. Ko yewtunoɗon ɗo kon fop hannde, ko yiɗuɗo wi'ude hii, ko non woniri, maa ɗum hii, mi jaɓi, ko non. Ko yiɗuɗo wowlude e mo yiɗaali wowlude. Ko yewtunoɗon kon foppola, hannde fof no waali e kene fof ko goonga. Ñalorma peɗɗan, ko yewtunoɗon kon foppola woni goonga. Jama on foppola. Ɗo ko yiɗuɗo haaluɗo e fankuɗo. Kono fof ɗo no reeni goonga on ka waali ɗon. Kala yiltitiiɗo e directiji ɗi waɗunoɗon neeɓi, ko yewtunoɗon kon foppola hannde. E wallahi al azimi hannde foppola woni goonga. Ko yewtunoɗon ɗo kon, wiɗo mbuuɗi lanniriiɓe. Gouvernement Guinée wiɗo mbuuɗi lanni ton. Wiɗon kono ko ɓe neeɓi takkaade. Wiɗon sonndu ko ngesa wulaandu ɓaalorta. Gena wulaandu ɓaalorta. Hannde feeñi mbuuɗi alaa. Wiɗo ɗon kon courant manka e nder Lagine. Hannde woniri non courant alaa. EDG tigi ɗa wowli. Min ma, min heɓataa on courant. Ko yewtunoɗon kon fof ɗa, ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo fof woniri non. Ko wi'uɗon kon kadi, gere no arde waɗugol Lagine. Ɗum ɗon kadi fuɗɗike feeñude, hay si waɗaali taw, kono fuɗɗike feeñude seeɗa seeɗa. Wallahi, ko yewtuɗon kon fof pala no wondi e haqiiqa. Ko si waɗi law, e si waɗaali law, kono waɗoyay. Ko yewtuɗon ɗo kon fof hannde men yi'i résultat muɗum, ko fankuɗo e wowluɗo. Kono hannde fof no reeni ɗo résultat muɗum. Ko wowluɗon kon. Ko Allah tun waawi on yoɓude njoddi, ko wonɗon e ƴettande ɗum ɗo tan. Meɗen tori Allah yo Allahu on yoɓu on njoddi moƴƴiri. Meɗen tori Allah yo Allahu ɓoynu on, yo Allahu wonu ballo mooɗon. Amin ya Rabbi. Yo Allah yawtan oo ɗoo, yaafanoo mo, yaafuda mo e yaafaaɓe. Ko Moustapha Diallo wiyetee, ko le 5 janvier 2024 o acci o audio ka plateforme. Dernière intervention makko ka page meɗen ko le 15 août, c'est-à-dire exactement 10 jours après ka waɗuɗen live meɗen on fii o journée de mobilisation wannooɗo flop on le 12. Ñande inano journée de ville morte on, ka o nawni mo waali ɗon, o ndaaruno live meɗen on, o commenti commentaire mo mi penganoyta en ɗo, mi holla on fof ko o yewtunoo ɗon kon, ko o inni, wondema Guinéen on fof no duwa salaade yoɓugol électricité. Ka mi wowluno ɗon, o inni wo Guinéen fof no duwa boykotude activité ji gouvernement on. Jooni non en nanii nde yewtere oo ɗoo. Ɓay mi écouté ndi, mi ɓernde an hecciɗi moƴƴa non. Parce que mi annditi mo effectivement, mo woowi arde o acca message ji. Mi annditi mo effectivement, mo yiɗi mi moƴƴa non. Mi annditi mo effectivement, ko neɗɗo tawɗo souvent si goɗɗum waɗi o addanay men message, o inna ɗum ɗo o wowluno, ma ɗum waɗani en ɗum ɗo. Sincèrement, haray ɗum ɗo kadi ɓurti lan yurmude fii makko. Jooni non ɓay haray na en jamaa o moƴƴa, mi faala en tun anndinde wondema, ko ko fokkiti ɗo, ko muraadu men en fof. Na wi'ugol ko ɓe ka camion je tun ɗum ɗo fewti. Na wi'ugol kañum kadi ko wonɓe e waɗde transport commercial on tun fewti. An o jom personnel wal ɗo, an o jom otowal no ngal woniri ɗo wo, anndu janngo hiɗa tora an kadi suivugol ɓee ɗo. Hiɗen annditi en nodduno njulaaɓe ɓen, woɓɓe inni nanaali. Ɗe waawi jonnuɓe no gasa bénéfice de doute, en jonnaali tan wa oo ɗo. Kono ɓee ɗo ɓe holli en jaka sariya no waawa respecteede. O yii ɗo on fof vidéoji ɗin. Ka tawata otooje tawɗe ino rondi liƴƴi. Otooje tawɗe ino rondi na'i. E woɓɓe goo tawɓe ko kompañiiji, sociétéji woni e doginande, ka tawata haray ko contrat, hiɓe rondi conteneurji duwaaɗi yaade, hewtoyo e site minierji ka tawata haray no habbiraa moƴƴa. Woodi woɓɓe goo kañum kadi tawɓe hara ko wano sengo Timbi Madina. Hiɗen anndi non Timbi Madina, hannde ko luumo. Dalaba, hannde ko luumo. Siifure, hannde ko luumo. Ko ɗum woni dogo men, woɓɓe ina ɗon Kambaya. Nokkeeli buy e nder Lagine on, janngo so yehi ka yenge ma, ñaameteeji ɗi soodoton, tamaati, kobo kobo, e kala ko nannditi e mum, pomme de terre, ɗin na'i tigi naadoyteeɗi ka boucherie, hirsee, gollitiron ka maafeeji muɗum, ɗee otooje ɗoo ɗe buusaali. Ɗoo en wowlay woni fii otooje wonnooɗe e yaltude ɗen intérieur immo ara Conakry. Janngo non kañum kadi, si Alla jaɓi, port on kañum kadi wattoyɗo ɗoo. Justement, parlant du port, mi faala jentintinde on ɗoo kañum kadi crise mo tawata kanko Usu Zagalo no acciti o alaa gérude, mo yehi kippugol hoore makko, mo nanngude waɗugol tourisme. Jentitee ɗoo ko woni e feƴƴude ka port, jentitee ɗoo ko woni e feƴƴude ka domaine transport, jentitee ɗoo transport en commun on, kon ɗum woni e feƴƴude grève ɓe ka Albayrak, parce que radioji ɗin alaa gollude, e waawaa ka yewteede ɗum moƴƴa. Ko confrère ɓe meɗen wonɓe ɓen kumpital woni ko interviewi golloowo ton, ɓe heɓi lebbi ɗiɗi ɓe yoɓaaka, ko tati on woni e sutaade. Sogetrag wonnoo ɗon. Donc Sogetrag feƴƴi, Beya Diallo feƴƴi, Kazetik feƴƴi, Fitrelec feƴƴi, Sogitrans feƴƴi, Sotragi feƴƴi. Haa ɗoo nii, gollooɓe wonnooɓe goo Sogetrag hino gollude ɗoo. Kono hay gooto e maɓɓe tigi tigi on yaltaano Sogetrag hino jogitii e pension muuɗum. Donc ko ɗo en faalaa ɗoo, ɓee ɗoo ɓe ari men waɗi jooni 7 ans, ko le 1er août 2018 ɓe fuɗɗii gollugol. Donc ɗoo ɓe ƴetti charge ji amen ɗin fow muuɗum e fii ka caisse nationale. Donc si tawii wonii ɓee ɗoo ɓe yi'ii tigi tigi on haray ko yo ɓe accintin ɓee ɗoo golle ɗen, haray ɓe faala bonnugol. Menen ko men faala nde ko men waɗu ɗoo 30 ans et quelque, men yaha retraite, men ƴetta pension. Hay si feƴƴii amen, ɓiɓɓe amen ƴetta kadi pension. Donc ko ɗum woni ko men faala. Naam, jooni haray ko non feere mon nden fii yo ɗum ɗoo waawu moƴƴutude, ɓe walla on hetto njoddi mon ndin no newori. Ɗo, tigi tigi on men waɗi démarche ko men mari feere ko. Hannde kadi, ko kañum yeesooɓe ɓen ton, men jentiti ministère on haa ka gouvernement. E yo ɓe faamondir e société Albayrak on, ɓe yoɓa men. Si ɓe yoɓaali men, men waawataa fuɗɗitaade golle ɗen. Donc, si ɓe yoɓaali men, men waawataa fuɗɗitaade golle ɗen. Donc, haray ɗo hino sattani men fuɗɗitagol, parce que hay ɗimmoojo amen ɗo ni, hankin ɓiɗɗo makko on, o yiltino, tawi ko boobo, e jogiiɗo wano lebbi 5 ni, on o nawno ɗo, tawi o jogaaki moyen no naɓira mo labutaane. O geri, o yehi San Gabriel kono, e ɓen ɗon waawaali. Tawi nawnaare nden no hatonjini e heɓugol soin njano, o heɓaali moyen feere, hankin boobo on yiltike. Donc, no woodi woɓɓe goo ɓe locataire maɓɓe yaltini ɓe cuuɗi. No woodi woɓɓe goo locataire maɓɓe ari hanko dépôt ɗo, lanndagol si tawi effectivement ɓe yoɓaaka haa jooni. Donc, sabu ɗum, men inni jooni, men ƴetti garantie. Kala arɗo inni, e locataire jo muɗum on hoolaaki, si ɓe ari, men ƴettay garantie. Si men yoɓaama tun, ɓe yoɓay. Donc, haray meɗen jogii difficulté ji moƴƴa ni ni, e ka ɗuma ɗum. O anndi tun Conakry ni ni, si goɗɗo woni lebbi 2 o yoɓaaka, haray ɗum ɗon welaaki. Kono non geri kadi wonde haray jamaanu mari ŋakkere mo wallande ko tawata kon ɗeɗo bus yala dewde ka saare men Conakry ɗo. Ɓay eɗen anndi haray no walliti, e si tawi woni na moƴƴa tawde ɗe ɗuuɗa. Ko goonga, ko goonga. Ɗum ɗon, men toroto ɓe yaafuyee. Meɗen anndi bisje ɗen hino nafi moƴƴa, parce que d'abord, so ndaari tronçon on, bisje, bis public on, ko 1000 francs par tronçon. Si ko bis privé on, ko 1500. Ma bana on fof muɗum minibus, haray ko 1500. Mais meɗen anndi ko ɗe dari ko ni ni population on hino sonji moƴƴa non. Hay ka nder réseau ji, si tawi no golleede kenen, woɓɓe goo aray haray ɓe alaa paasi, ɓe yewta men, ɓe inna men naɓora, men naɓora ɓe. Ko menen tun waawi ɗum ɗon. Mais ɓeya ɓe waawataa ɗum ɗon. Donc, menen meɗen anndi ɗum ɗon on fof muɗum. Kono ɗo ko men innata, ko ɓe yaafo. Menen kadi wonaa menen. Ɗo, si a yalti e ɓeynguure maa nde, a inni ɗe yaade golle. Kono njoddi ndin a alaa henndaade. Haray, tigi tigi on no satti. Jooni non a alaa henndaade njoddi. Hiɗa yaade kadi gollu. Anndi haray ɗum ɗon no satti. Ɗum ɗon no satti fes. E on yaafoto ɗo moƴƴa. Konto mi fuɗɗorta nde yewtere ɗo moƴƴa. Expliquangol on incompétence Zagalo on. Mi fellitii non e nga'al, Mamadi Doumbouya n'ose pas Ousmane Gawal. Il ne l'ose pas. Quelqu'un me l'avait dit, mais je me rends compte que c'est vrai. Je sais pas si c'est par maraboutage, est-ce qu'ils ont un pacte. Ça va au-delà de la simple mission que ce dernier a pour le CNRD. Sincèrement. Et ce que je suis en train de vous dire là, je suis pas en train de parler pour le simple plaisir de parler. L'une des missions de Zagalo, c'était de déstabiliser l'UFDG. Finalement, avec ce que vous avez vu le vendredi dernier à la mosquée de Bronx, on se rend tous compte qu'il n'a pas pu réussir à déstabiliser l'UFDG et à détrôner Elhadj Cellou. Ça, c'est deux. La première des choses d'abord qu'il fallait que je vous explique, c'est que l'installation du CERELAC en France a fait flop, a fait psh, a fait niet, et ça fait poteau. Ça, Mamadi voit que sa mission n'est pas en train de réussir. Il était déjà déçu, et pendant qu'il était en train de marmonner son homme, on se rend compte que Cellou reste populaire. Partout où il vient, il mobilise du monde. Donc, c'est dire que cette mission, il n'est pas en train de la remplir conformément au cahier de charges, conformément aux consignes. Mais de là à constater que ce moi n'est pas en train de jouer son rôle au sein du gouvernement, à savoir régler ou prévenir des conflits, ça prouve que Mamadi Doumbouya n'est pas maître de lui-même. C'est des deux choses l'une. Soit Mamadi n'ose pas Ousmane Gawal, ou soit Ousmane Gawal est sûr d'un soutien qui vient de plus haut que Mamadi Doumbouya. Et là-dessus, il n'y a pas à se poser beaucoup de questions. Il n'y a que la France qui pourrait être derrière lui. Et là, c'était son soutien au niveau de l'ambassade. Justement, ce soutien vient de partir et vous avez tous vu l'arrivée du nouvel ambassadeur de la France. Pourquoi je suis en train d'insister là ? Vous avez écouté ce travailleur d'Al-Bayrak. Al-Bayrak, c'est cette compagnie à la fois qui est en train de gérer le port de Conakry, mais qui est en train de gérer aussi le transport en commun, mais les ordures. À la fois, cette même compagnie est en train de gérer tout ça. C'est une compagnie turque. Vous vous rappelez, en 2022, les bisbilles entre l'État guinéen et cette même compagnie Al Bayrak, parce qu'on voulait mettre de la pression sur elle pour qu'elle ramène Monsieur Alpha Condé. La compagnie a résisté, mais comme conséquence de sa résistance, ils ont résilié le contrat d'Al Bayrak au niveau du bateau. Vous savez, le bateau turc, ce n'était pas Al Bayrak, mais c'était toujours l'État turc qui était derrière. C'était des intérêts turcs. On a résilié ce contrat turc et comme par hasard, on a chassé Saint-Paul pour ramener encore Saint-Paul. Ce n'est pas Saint-Pierre qu'on a ramené. On a ramené encore le même bateau dans des conditions opaques. Pourquoi à l'époque l'État guinéen avait décidé d'aller advienne que pourra, d'aller dans ce forcing-là, alors qu'ils savaient finalement qu'ils allaient reculer? Pourquoi? C'est la question qu'on se pose. Mais on se rend compte encore que lui, Ousmane, n'est pas en train de régler ce conflit. Les travailleurs d'Al Bayrak ont fait 2 mois, ils n'ont pas reçu leur salaire. Et là, quelles conséquences? Les travailleurs décident d'aller en grève. Pourquoi ils n'ont pas reçu leur salaire? C'est parce que le côté guinéen n'est pas en train de remplir sa part du marché. Ça prouve encore une fois ce qu'on a dit, que les caisses sont vides. Ça prouve encore une fois ce qu'on a dit, que cette mobilisation des 500 millions ne servait qu'à régler des trous, qu'à boucher des trous. Donc, lorsque nous sommes en train de vous parler, essayez de nous écouter. Lorsque nous sommes en train de vous alerter, essayez de nous écouter. Parce que ce que nous sommes en train de dire, c'est là. Ce n'est pas pour rien qu'ils ont décidé de fermer les radios. C'est parce que les radios allaient en parler. Et voilà pourquoi aussi on attaque nos pages, parce que nos pages sont là pour alerter et donner la vraie information. Mais qu'à cela ne tienne, ça, ce n'est qu'une crise parmi toutes les crises. Et si maintenant, aujourd'hui, avec cette crise au niveau du transport, Mamadi Doumbouya se rend compte que, contrairement à ce que lui, il était en train de dire, il banalisait à chaque fois qu'il parlait au téléphone, il disait que cette menace, il faut même pas la prendre au sérieux. Est-ce que vous avez entendu un média en parler? Comme si c'est les médias qui doivent parler. Oh non, c'est toi là qui est derrière ça, ça fera flop, vous avez vu le 12, ce qui s'est passé, donc il y aura absolument rien. Ne les prenez pas en considération. Voilà pourquoi il a pris sa valise, il a pris son avion, il est allé en train de faire ce tourisme à la fois médical, mais aussi il était en train de régler, faire en même temps des voyages de business. C'est ce qu'il est en train de faire entre l'Émirat arabe uni, l'Inde et parfois la Chine. En tout cas, il est en train de se pavaner là-bas pendant que les Guinéens sont en train de tirer le diable par la queue. Dans un pays normal, un ministre ne va pas dans une mission ou vers une mission alors qu'il y a une crise qu'il laisse derrière lui. Ça, c'est un signe de mépris. Ça montre que combien de fois le CNRD ne nous considère pas, le CNRD s'en fiche de nous, le CNRD nous banalise. Parce que en temps normal, l'appel téléphonique que Mamadi Doumbouya a fait aujourd'hui pour dire à Zagalo de régler ce problème parce que il ne veut pas du tout que des gens l'appellent pendant qu'il est en train de gérer la crise de l'inondation, pendant qu'il est en train de gérer la crise de l'électricité, pendant qu'il est en train de gérer la crise liée à l'argent. Bref, pendant qu'il est en train de s'occuper de problèmes nouveaux, il ne voudrait pas qu'une autre crise s'ajoute à celles qui sont déjà là. Donc il a appelé son moine, il a grondé. Son moine, lui aussi, a appelé sa chef de cabinet pour la gronder. Celle-là aussi a appelé les chefs, les leaders syndicaux qui les avaient trompés, qui leur avaient donné la garantie qu'il n'y aura absolument rien. Il a appelé les deux généraux, celui de l'Union et celui du syndicat, pour leur dire, vous m'aviez dit que vous avez signé le protocole d'accord entre nous, vous avez fait une sensibilisation. Où sont passées les sommes d'argent qu'on vous a remis pour faire toute cette caravane, pour faire toute cette mamaya dans les quartiers, dans les lignes de transport? Vous n'êtes pas vous qui avez dit que vous avez réglé le problème et que la situation est sous contrôle? Donc celle-ci les a grondés, chacun, et d'ailleurs ce qui fait que leurs téléphones sont fermés parce qu'on les a intimés de régler le problème d'ici demain. Parce qu'ils ne veulent pas que demain lundi, que les gens aillent dans les marchés et qu'ils ne trouvent pas de condiments. Ils ne veulent pas que demain lundi, que le port ne serve pas. Ils ne veulent pas que demain lundi, qu'on constate des routes désertes. Ils ne veulent pas que, bref, ils ne veulent pas du tout que demain lundi, que les gens, que la population constate qu'une union est possible et que justement la population suive l'exemple de ces transporteurs, de passage d'ailleurs qu'on salue. Vraiment, vous avez fait preuve de discipline, sincèrement. Ce que vous venez de démontrer là, vous avez montré qu'ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Il a fallu tout simplement qu'il y ait une discipline. Il n'y a pas eu de jet de pierre, il n'y a pas eu de barricade, il n'y a pas eu de pneus brûlés, on n'a cassé aucune pare-brise, absolument rien. Il a suffi simplement de quelques coups de fil à ceux-là qui voulaient forcer la situation parce qu'estimant que c'est toujours du pareil au même, ça ne changera rien, les gens ne vont pas obéir, absolument rien. Donc il y a certains qui voulaient en fait forcer la situation. Mais au cours de la nuit, il y a eu des appels téléphoniques, on a sensibilisé tout le monde et c'est toute la Guinée. Les lignes vers le Konya, les lignes vers la Guinée forestière, les lignes vers les pays frontaliers, tout le monde a accepté. Même certains qui avaient des produits périssables ont accepté de garer leur véhicule. À l'exception d'un jeune pour lequel il y a une faveur. C'est que lui, avant qu'il y ait la date butoir, il avait déjà son camion qui était tombé en panne du côté de Bouliwel. Les bandits sont venus déjà déchirer sa bâche pour voler quelques marchandises qui c'était de la farine. Et donc, entre Bouliwel et Labé, il devait aller à Labé. Mais puisque là où il est, il y a déjà la pluie, il y a encore un risque qu'il soit volé de nouveau. Et la panne, elle est antérieure à la disposition. Donc, ce n'est pas quelqu'un qui a forcé la situation. C'est une panne qui a fait qu'il s'est retrouvé dans cette situation-là. Il y a eu une exception, il y a eu une, j'essaie de trouver le terme qu'il faut, il y a eu une dérogation pour lui afin qu'on le permette de rouler jusqu'à Pita. Actuellement, le véhicule est garé sous un abri, là où il est d'abord en sécurité, là où il est chez lui, mais là où également la marchandise est à l'abri d'une destruction. Voilà ce qu'on a fait pour montrer combien de fois, justement, nous sommes flexibles, combien de fois il y a la discipline, combien de fois ces chauffeurs sont très compréhensifs et compréhensibles. Voilà, je reviens maintenant en pulaar pour encore expliquer ce qui se passe. Donc, haray, voilà, et on leur fait une faveur. C'est une faveur, c'est une dérogation, c'est une exception qui a été faite parce que lui, il avait déjà bougé 3 jours avant. Il espérait aller à destination avant que la date butoir n'arrive. Il y a eu cette panne-là, et pendant qu'il était là en panne, il a été victime de vol, il a été victime de beaucoup de choses. Donc, il a décidé, après que son véhicule soit réparé, de bouger, d'aller à un lieu là où il mettra à la fois sa marchandise à l'abri, mais aussi son véhicule. Donc voilà ce qui s'est passé et c'est ça l'histoire qui a fait que nous n'avons pas affiché parce que vous nous avez envoyé les images des récalcitrants afin qu'on les publie. Lui, vous avez été certainement étonné de voir que son image ne faisait pas partie, sa photo. Pourquoi ? Parce que lui-même, il a appelé les coordinateurs pour leur dire : oui, c'est vrai, j'ai contrevenu, mais je voulais une exception, je voulais une faveur, je voulais une dérogation. Il a envoyé les images de sa bâche détruite, coupée. Il a envoyé les images de sa marchandise qui était en train de se détruire. Et donc, il a donné des preuves palpables qu'il était dans une situation. D'ailleurs, il a même été escorté. Il est arrivé à Pita, il est actuellement à Bon Port et c'est là-bas qu'il va immobiliser son véhicule jusqu'à nouvel ordre. Donc cela, c'est un signe, c'est une preuve de la discipline et de la rigueur qu'ont ces chauffeurs. Et dire qu'on avait sous-estimé l'impact, dire qu'on avait sous-estimé l'union, et dire qu'on avait sous-estimé l'intelligence de ces chauffeurs parce qu'on a pensé que c'était des niais, on pensait que c'était des désorganisés. Non, la discipline règne et c'est cette discipline-là qui va nous permettre d'aller jusqu'au bout de ce combat. Haray no mi wi'iri non, ɲallal ngal, ngal fuɗɗorino no labira, ngal yahiri no labila, ngal lannitorde kadi no labira. Ko ɗun woni ko feƴƴi. Hankin on fow o yi'uno ka mi yewti. Min ni, mi nelaama yo mi yottin wondema kala wonɗo e doginde otowal yo darnu otowal muuɗun ngal. Sikka ko ko waɗunoo kon le 12, ko ɗun kadi woni ko waɗata ɗon. Wonoy haa minuit ka innetee ɗon ko ɗon muraandu woni e fuɗɗaade, woɓɓe ndaari inni yo molto, ɓen yo ɓe yaltin otooje maɓɓe. Ko ɗun woni ko maƴini ɓe. Ɓen moltiiɓe ɗon ɓe yi'i ka réseaux sociaux ji image maɓɓe no circuler, vidéo ji maɓɓe. Min mi yaltinaali ɗoo goɗɗi goo, parce que no woodi piiji goo no ɗon en feƴƴintaa ɗi nder ɗoo. Kono so yi'u ka feƴƴi kon ka plateforme ji maɓɓe e ko waɗaa kon, en tawno yo en jonnu ɓe tan. Ko ɗun mi waddi ɗoo e patron goɗɗo e maɓɓe. Ɓay mi hendike image ji otowal makko ngal, mi anditi otowal ngal, mi andi ngal ɗo ko kaari woni ko ñawli ɓe ngal. Ko patron makko mi noddi ka jemma ka woni Europe ɗon. Min ni otowal ma kaariwal, ko hombo jogii ngal? O inni ko huunde kaari. Min ni noddu mo ka woni ka jemma ɗo, yeetoɗaa mo. So faalaaka ko boni, o gaara otowal makko ngal. Ka jemma ɗon, o noddi chauffeur jo on, on darni otowal ngal. Andi ton non, na patron on tigi tigoy non, ko ƴettuɗo otowal ngal ñawli ɓe, humpondiraa ka jemma ɗon Europe, o noddi patron jo on, o yeetii mo otowal ngal darnaa ka jemma ɗon. Goɗɗo goo ko tawɗo on ɗon miɗo andi mo, ko on ɗum woni ko ŋalɗini mo taw. Ka woni e wiide ɗon mo arde ƴawa honno? Ɗa honno e Labota. Ka woni arde ƴawa Labota ɗon. Ko ɗon téléphone on soni. Mi yeetii mo ɗon hay e ko o rondi kon. Yeetii mo rangée ji ɗi o ɗumanni ɗin. Ka o yalti ɗon kon mbonno hay coxeur rondi ɗum. Yeetagol mo anino parce que o fuɗɗi yeddugol. Non, non, kanko hari o andaano. Mi yeetii mo ko woni kon fop ɗon. Ɓe yii ɗum ɗo tun ɓe andi hande kadi. Na sama kala goy wona ɗo ni, ni, ni. Donc o ɗaɓɓi ɗon kisan ka o gaara otowal makko ngal. Donc ka wiyetee ɗo weetii tawi fop gaari otooji muɗum ɗen. Heddii non hannde kadi faalaaɓe force de situation hannde ala on ɗo, Sarza Timbi Madina, Sarza Dalaba, Sarza Terlen Sefuure on, Terlen Kankalabe on, ka sargerte o hannde kadi tawi ɓee ɗo no heddii hannde kadi non innugol ɓe ɓe nanngude laawol ngol. Ko raɓɓiɗi kon, ko mi faalaa on yeetaade, parce que o yii vidéo ji ɗin ɗo hewtaaka, mi juutina yewtere nden hoore mum, pendant qu'il est déjà 40 minutes ɗo. Nantondiral ngal nafi. Wota on weltano lan non min goy ɗo. No mi wi'iri non, mi faalaaka yi'ude ka commentaire ɗo, no nange wi'eede ko Toola waɗi ɗum ɗo. Toola fuy waɗaali sina yottingol. Ko ɗum ɗon tun mi waɗi. Na mi woni e organisude ɗum ɗo, na mi woni e waɗde fus. Ko kamɓe hakkundeeji maɓɓe ton woni e nantondirde. Anndi ton non, ko sukaaɓe e mawɓe, jannguɓe e jannga woni ko jonnindirɗo e juuɗe. Woɓɓe e maɓɓe, no mi wiiri on non, hiɓe paani ka otooje maɓɓe ɗen darii ɗon. E yii oɗa o paani, sabu ko tawata kon himo mari on situation, circonstance atténuante ji ɗon, en accii o yehi. Woɓɓe, mi humpondiri e mum, ɓe inni ka ɓe paani ɗon, dépense ɓe ala. Ɓe inni ko honno ɓe warrata si men accata bete ɓe yaha ɓe hewtoya hay si ko taama gaali. Humpondiraa e chefɓe ɓen, finalement ko honɗum waɗa comme décision? Ngal otowal ka ngal paani ɗon. Ko ñaametee hannde kadi ɓe wona naɓaneede ka ɓe woni ɗon. Ɓe wallitoree ka ɓe woni ɗon fii wota ɓe sonju. Ɗum ɗo fow ndaare exemple de solidarité ka ɓe chauffeur ɓe ɗo woni e waɗude. Otowal paana, ngal rondaaki hay fus. Kono ka ɓe woni ɗon, ɓe waawataa heɓude ñaametee. Ko maa gere ɓe dépanne ɓe yaha nokku goo. Ɓe esti kani en ɗon, tawɗen ɓay tun ɓe rondaaki goɗɗum. Ko en ndaaru kon ɗum wallirten ɓe. Ko kamɓe chauffeur ɓe ɓen ton décida annda ka ɓe woni ɗon. Inna otowal wongal yaade wo ko e naɓan ɓe ñaametee. Yo ɓe ar ɓe tawee kañum kadi ɗon ɓe jonnee ndiyan. Si yimɓe kadi no mari mbuuɗi, yo ar hewta ɓe tawa ɓe ɗon wallitoroo ɓe mbuuɗi. Ɗum ɗo fow feƴƴi e nder ñallal hannde ngal ɗo e hankin. Woodii kadi woɓɓe goo. Tawɓe ɓen ɗon ko ɓe paaniri ko carburant. Sabu ko tawata ko ɓe rondi kon ko bonata. Hiɓe huɓɓini non frigooji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗo kañum kadi woodi woɓɓe arɓe tawi ɓe ka ɓe paani ɗon addani ɓe carburant gasoil. Woɓɓe ara kañum kadi lowta ka otooje muɗum lowana ɓe ton. Ngii solidarité wi ɗo fof ngi feƴƴi hakkunde maɓɓe kamɓe soferɓe ɓen. Woodi woɓɓe goo kañum kadi nodduɓe patron muɗum. Tawa patron mum inna sa ƴettaali otowal ngal, mi jattitay ngal, mi jonna goɗɗo goo. Ɓe inna ɓe wakkili noddu goɗɗo goo ƴetta otowal ngal, kono min mi memata otowal ngal. Ɓee ɗoo le ko marɓe salaire. Ɓee ɗoo le ko tawɓe ko si ɓe yehi, ɓe heɓa goɗɗum, ɓe arta ka suudu maɓɓe, ɓe ñammina ɓeynguure maɓɓe. En nanii o golloowo ka El Bayrak ko explique ɗoo ko. Annditen non ko ndungu nii. Annditen ko vacances nii nii. Ɓee ɗoo hiɓe mari loyer yoɓeteeɗo. Hiɓe mari ɓiɓɓe yahooɓe lekkol. Ɗii ɗoo piiji fow no jokki ɓe. Aduna on hino satti ɗoo nii. Kono est-ce que en nanii ɓee ɗoo kañum hino wi'a ɓe waawataa wonde ka suudu maɓɓe kamɓe ñallal gootal? Ka en nanii ɓee ɗoo no wi'a kañum humpitaaki? Bien que woɓɓe e maɓɓe hari humpitanooki. Parce que tawi ɓe e nokkuure ka tawata courant hari alaa, téléphoneji maɓɓe no déchargé, hiɓe paani. Kono ka ɓe humpitanoo ɗon, ɓe anndi wondema ɓe yi'aali otowal no ƴawra, e yaal no jolda. Feƴƴoowal woo ɓe lanndoo, ɓen yeetiiɓe wondema onon on anndaa, tawle ɗoo ko otowal toso koy koy. Onon on anndaa ko fewndii kon. Ɗun ɗoo fow ko hollugol en haa honto en sali dartagol CNRD. Parce que en sali nantondirgol. Si en nantondiri, e ko woni kañum kadi on anndaa ɗoo, ɓay ɗun ɗoo waɗii ka tawnoo ɓe sikkaano hewtiray ni, Mamadi Doumbouya noddii mo Zagalo ka woni ton, himo jinndude entre Émirats Arabes Unis, Dubaï e Inde. Himo jinnda ton. Nawnaare makko nde o mari ɗoo nde, himo jinnda ton, mo waɗa ton piiji ɗiɗi. O voyage d'affaires mo woni e waɗde ɗon, e o tourisme ɗum honno médical. Ɗum woni e waɗde. Mamadi noddi mo ton, inni ene, Al Bayrak a waawaa réglude problème maɓɓe on. Ɓe darni otooje ɗen fewndo ɗoo nii, lendi, yimɓe ɓen immoyto ɗoo tawa ɗee bus ji alaa dogude. O crise ɗoo a waawaali mo réglugol. Crise goo kañum kadi watti ko, enen anɗa sikka min ko ɗii crise ji maa tun mi waawata réglugol. Enen ɗiɗo ko hombo ƴetti oya golle? Ko mone wolde ɗoo kon non, hiɗo waawi wonde on hoolaaki goy. Mi haajaaka kañum kadi, woni hara on hoolaaki. O taw lanndo lan kan no moni e humpitorde. Hay si miɗo exagérde no wona yewtireede non, ko ko feƴƴi kon hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo mi woni on expliquande. O inni, ko a ministre jo, a réglaali problème ji maa ɗin, ɗa immi yehi jooɗoyi ton, ko mi jonnu maa kon fof comme mission alaa waɗude. Mi waawataa gérude o crise inondation ɗoo. Mi géra crise électricité. Mi géra crise ko tawata mbuuɗi alaa fewndo ɗoo. Ƴetta kadi dewtanaa lan hoore ɗon problème. Je te donne rapidement ultimatum mo tawata ko yagir régla problème o. Ka woni ton o noddi kanko kadi chef de cabinet makko on. O inni on tii no nawni heɓataa hay no fowtora. On tii ka woni ga ko honɗum wonɗon e gollude ton? Ene mi waawataa ɓuttinde. Ka on faale mi immano, on faale mi accitu ko mi jokki ɗoo ko mi yaha ton. Ko nii o yewtidi e chef de cabinet. Ɓay o gaynii sonkande on ɗon kañum kadi. On ɗon kañum kadi ƴetti téléphone mum on. Noddi yawnooɓe signi protocole on. Inni hay si ɓe hulaali hay huunde waɗataa wondema flop. Ɓe chauffeur ɓe kamɓe ɓe nantondirta. Ɓen ɗon kañum kadi ɓe noddaa mo kala e maɓɓe. Général Yaya noddira feere. Oya Ousmane Horeya noddira feere. Ɓe inna ene. Ko honɗum wi'unoɗon men? O wi'aano wondema ɓe huunde ɓe gaynata. Mbuuɗi ko men jonni on fii o sensibilisation. Kon to ɗi mbuuɗi yehi? Ko ko ƴettuɗo waɗuɗon sonorisation ji ɗoo fof, addanɗon men photo ji, addanɗon men vidéo ji, ka wi'uɗon on nantori e jamaa on fof, ko honto ɗi mbuuɗi yehi? Ɓe sonkiri e maɓɓe ɓuri ko ɓe sonkunoo kon e hoore père de famille ɓe. Finalement, ko honno ɓe sakkitori waɗugol? Ɓe ɗannini téléphone ji maɓɓe ɗin, ɓe fof ɓe jokki haajuuji maɓɓe. Parce que ɓe alaa interlocuteur, hiɓe hersi kañum kadi, ɓe yawitinoo ɓen, ɓe inni wondema wo document on, wo c'est de nul et de non effet. Père de famille ɓe addi hollima pétition mo 2000 personnes signe. Hay si ko 10 personnes signe no on pétition. Goɗɗo holla ma ko tawata 2000 personnes signe avec numéro de téléphone, signature ji maɓɓe, inɗe maɓɓe ɗen fof. An jooɗoɗaa wi'a on document ko nul et de non effet. C'est-à-dire yawre hiɗen waɗe wonde a jiɓoto si tawi ɓe wonɓe wowlude ɗon si ɓe anndi ko ɓuri. Donc fewndo ɗo pression kon ko e hoore maɓɓe kamɓe to woni, na e hoore mooɗon onon. À condition non waawon tenude, à condition waawon maintenude. Jooni non ɗo timmi 45 minutes déjà, 46, min no haray sago an feƴƴata ɗon. Ko honɗum mi rannditorta en ɗo yewtere nden? Hannde ɗo ko essai waɗuɗen, hannde ɗo ko fuɗɗagol ngol. C'est vrai que hannde innete ko dimanche. Ah, ko dimanche, ko ɗum waɗi hannde circulation haɗa waɗa moƴƴa. Justement, waɗuɓe o calcul ɗo, ɓe anndi ko honɗum waɗi si tawi ko dimanche ɓe fokkitir ɗum ɗo. O wata noon faamude ɗo ni kam woni e wolde ɗo, mo wolta kadi ko waɗi si tawi ko dimanche ɗo wona fuɗɗintireede. Annditen ɗon hannde ko 25. 25, CNRD no yiɗi chiffre 5 on moƴƴa non. Sa hawtindini non 25 on ɗo, a ƴetti a waɗi 2 e 5, ko 7 kadi woni e yaltinde, n'est-ce pas? Ɗum ɗo mi addanay on tun woni fii on yi'u anndon combien de fois CNRD no maapori ko, parce que ɓe sikkaano ɗum ɗo fokkita e few, ɓe sikkaano nantondirte no e mum few. Ɓe yi'i non jooni ko fokkiti ɗo kon. Si ɗum ɗo wattike ɗon janngo, yimɓe immoyke yinaati ka maakiti, ɓe heɓaali ko ɓe faalaa kon. Otowal gootal yaltoyaali ka port, magasin hay gooto udditoyaali, goɗɗum yalti. Laawi ɗin laaɓi pos, kamɓe haray wonanii ɓe wirtere. Jooni non ko janngo woni essai on, ko janngo non woni haray vraie démonstration on. Hannde ɗo en fokkintini, hannde ɗo en waɗii kon ko tawata kon sikkanooka waɗay. Ko ɗum ɗo non kono ɓurnoo mettude fii. Janngo men torike on on fop. Mi jeejii on fii Alla hooti Annabiijo. Mi jeejii on fii Alla hooti Annabiijo. Mi jeejii on kadi fii Alla hooti Annabiijo. Sabu ko yiɗuɗon hoore mon kon, sabu ko yiɗuɗon mawɓe mooɗon, sabu ko yiɗuɗon ɓiɓɓe mooɗon kon, sabu ko yiɗuɗon diina mooɗon kan. Janngo na wi'ugol ko a sofeerjo tun goy, ka camion maa ka taksiije, janngo men torike on. Haray kala wonɓe chef syndicat ɓen ka voiture je, wallitoɗen ɓe camion je ɗen janngo. Wota on jaɓu janngo ligne hay gootal buusa inna hino yaltude e gare voiture. Mi torike on, mi jeeji on. Sina hara ko ka wi'eteeɗo force majeure, urgence, woɓɓe hino nawni, maa no heɓi faatunde, ka tawata ɗon kañum kadi e yi'ay annden ko faatunde ɓee ɗoo heɓi. Wota taksiwal janngo hay gootal buusu e ligne hay gooto. Mi wowlay kadi e français, mi lannitoroyo ɗo yewtere nde. Men torike on, on fop. Wota on accu kamiyowal, voiturewal hay gooto. Circulation o yo laaɓo pos no laaɓiri non hannde ɗoo ni, ka tawata hay gootal dogaali. Dare ko ko wonɗon e daraade ɗoo kon, On waawi hollude dow njulaaɓe ɓen e population guinéen on fof. E ronki waɗude journée de ville morte, fii Conakry. En waɗii ɗo ko tawata ko hay syndicat gollooɓe ɓen fof e hoore Lagine waawaano hari waɗude. Parce que kamɓe ko ɓe wonno paralysude ɗo au mois de mars, ka ko février, mi sikki de ko mars ka ɓe wawno paralysude ɗo, ko ñallal gootal ɓe waɗuno. Ngal ñallal gootal ɗon kañum kadi ko partiiji goo fermuno few, partiiji goo arno gollude. Onon non transporteur ɓe ɓen ɗo on waawi hollude ko onon woni fii leydi Lagine ndin. Parce que ɗo ni, woni ko woni e iwrude ka frontière ji, woni ko woni e yaltude ka leydi yaha kadi ka frontière ji, huunde memminaaka. Ɗum ɗo holli ko onon woni patron ɓe ɓen. Ɗum ɗo holli ko onon mari force on. Donc, jogitee ɗon moƴƴa. Wota on fusan goɗɗo goɗɗum, wota on bonnu fus, wonee ka otooje mon. Alla waɗi kadi ɗon holli discipline, ɗon dirni otooje ɗen ka laawol, on bloka hay fus. Mi expliquanaama non ɗo, même si c'est à vérifier, wonde ma ɓe décidi Labe, ɓe ƴettay yahooɓe tawoya on, ka wonɗon ɗon, par exemple, ɗa Laabiko, ɓe ƴettay kadi woɓɓe, ɓe ittoya ɓe Maamun argol tawa wonɓe ɓen 7 kilos, e wonɓe ɓen Fello Soore kala ka wonɗon, wo argol tawa on forsa on inna yo on ittu otooje mooɗon ɗen ka wonɗon ɗon. Wota on waɗu fus. Alla waɗi hannde ɗo ni kameraaji no woodi, n'est-ce pas? Wota on waɗu fus. Si ɓe arii ɓe tawii on ɗon, ɓe innii hannde kadi on dirno otooje mooɗon ɗen. Ko on tuma non ƴettoton ɗe, ɗe fop aalon ɗe non hannde kadi e tarawje ɗe ngara e gootal buusata. Sikku jusqu'ici on dérangeali goɗɗo. On ƴettu otooje mon ɗe tawata ko jawle mooɗon, gaaruɗon ɗe ka sera, dirnuɗon ɗe laawi ɗin. Si ɓe arii ɓe innii ɓe doolay on ka wonɗon ɗon, wota on waɗu résistance fus. Huɓɓinee otooje mooɗon ɗen, addon ɗe en plein milieu de la circulation, darnon ɗe ɗon hannde kadi. Mi jonni on o consigne ɗo. Naa non mi woni kadi ko soɓi o consigne ɗo. Ko ɓen tawɓe ɓen yewtidaama waɗi compte rendu. Mi weltano ɗo non ɓe Zérékoré ɓen kadi moƴƴano. Parce que Zérékoré ɓe faalno force de situation, ɓen nayi otooje charge ya. Zérékoré kañum kadi hendi tun information on, ɓe fof kañum kadi ɗe yiltaano. Mi jonnata, mi wata wowlande on ko honto e honto, ko leydi ndin fof woni darike. Fokkitunooɗe kañum kadi Sénégal, ɓay ɓe humpitike ɗum, woɓɓe tawi ko njanɗe rondi, ɓay ɓe anndi ɗum ɗon, ɓe araaka frontière ɓe gaari. Fokkitunooɓe iwgol kañum kadi Banjul, ka wona iwreede toon fop, mo kala ɓay humpitike ɗum, gaari otowal mum ngal ka woni ɗon. Donc c'est très simple, wota on waɗu goɗɗo doole fus, wota on maapu fus ka wonɗon. Si ɓe arii ɓe innii ɓe doolude on, fii yo on huɓɓin otooje mooɗon ɗen dirnon ɗe ɗon. Wota on diskitude hay gooto. On fop naatee ka otooje mooɗon, faaminon on dirnay ɗe woni. Addon ɗe au beau milieu de la circulation. Waɗon non hannde kadi lappol ngol ton tawa yaata arata. Kamɓe aray hannde kadi suy ɗum ɗon. Parce que lockout c'est un droit. Grève kañum kadi c'est un droit. Anten non lundi ɗo, préavis on déposa ɗon, hannde kadi aray woni en vigueur o fokkiti ɗon. Donc lundi wonɗo e arde ɗon, aray nous entrons dans une grève générale illimitée. Ɓe jaɓaali faamotirde e meɗen ɗon. Ɓe wakkilike haa tawata ɗum ɗo waɗete. Enen kadi en hollay population guinéen fof na enen sali. On a montré une preuve de bonne foi. Un mois de préavis population on. Inna soode ko haano ɗon, kon na ɗon ka suudu. Wota on habbo haa hewta nden ñande ɗo mankiron piiji. Vraiment wawata ɓurde ɗo. E yii kadi otooje ɗen no darnira. Hay gootal darnaaka tawata bloc e goɗɗo. Kaaƴe feraaka, pine sunnaaka e fus. Vraiment mi weltanike on ɗum ɗo moƴƴa non wakkile. Hawnaaki yo taw changement Lagine on ko sengo mon iwrata. Ko honɗum woni on changement Lagine? Mentalité on. Waɗugol on liti tawɗo ko hakkil woni e gollude hannde kadi, taw ko kii hakkil ɗo gollata. Résultat heɓo hara goɗɗo tampaali. Vraiment mi weltanike on moƴƴa non. Mi jarni on moƴƴa, mi yetti Allah moƴƴa ko tawata kon, ko mi jeyaaɗo e mooɗon. Mi yetti Allah moƴƴa non ko tawata kon. Ɓe ɓe mi woni e yiide no waɗde ɗum ɗo fof, ko tawɓe hiɓe waɗirde ɗum ɗo, ɓe habboraaki goɗɗo, kamɓe woni e heɓude initiative ji ɗin, kamɓe woni e jondirde hakkil hakkunde, parce que ɗum ɗo fof hari yo ɓe yiyata kay ɓe waɗu. Ɗi improvisation ji wonɗi e waɗde ɗo fof, ɗi paaniji ɗo, ɗi difficulté ji ɗo, ɗum ɗo fof ko kamɓe woni e heɓude hannde kadi ɗin brigade ji nder to wonaa ɓe humpondirde, faamotire fii ɗum ɗo fof yo nantondire. Haray fii affaire sengo États-Unis on, Alaji Sellu ari, ɓe waɗde rencontre hannde ɗo New York. Ko mi yetto non jama on yo nooto moƴƴa rencontre ji ɗin fop. Je pense que c'est la dernière mo ɓe waɗata avant son retour. Mobilisation on non kadi waɗe fii versugol mbuuɗi. Verse mbuuɗi moƴƴa. Parti politique wata yaade cotisation waɗa. Donc annde son faala wallitaade parce que en dartaade hannde kadi CNRD. Ɓay tun e yiyen anndi fondo maɓɓe ngo. Usu Zagalo, intention makko on ko bonnugol fii UFDG, bonna fii Alaji Sellu, bonna fii parti politique ji ɗin na UFDG tun, ɓe bonna kañum kadi fii RPG. En décidi non enen kadi population, en hollay ɓe wondema na kamɓe waawi contrôle de. Donc njulaaɓe on anndi jaka no waawi waɗude, Enseignant ɓe ɓen on anndi jaka ino waawi waɗude. Fonctionnaire ɓe on anndi jaka ino waawi waɗude. Bref, population guinéenne on anndi jaka nantondiral no waawi waɗude. En anndi jaka han jooni Guinéen ɓe ɓen si ɓe nantondiri tun ɓe itti kon ko innetee kon korun an beɗun an en fof ɓe woni huunde wootere nden en anndi ɗe waawi marsinde. Janngo, mardi par, si Allah jaɓi, mi waɗana en antenne libre, mais ɗo mi fuɗɗaade antenne libre on, mi expliquana en ko mi fodunoo hankin ko wondema woɓɓe ko taaniraaɓe ɓe laamu Seeku warnoo woni e immaade ɗo wallitoo hannde ɗo CNRD fii no ɓurtire yanugol. Parce que, malheureusement, particulièrement o Pullo Fuuta, himo anndira tawgol ngol, naa yo geru mo makko on no hikkiroo yeeso. Ko yo wallu mo no on ɗon unura, o sikka kanko so unii on ɗon kanko o ƴaway. Mi hollay on non ɗum ɗon kañum kadi par A plus B. Toriki Allah wonu ballo meɗen hawrindina e sawab. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En jonnidiri rendez-vous e mardi, kono haɗata janngo kadi mi waɗanay en point de la situation. Onon wonɓe ɓen fof ka nder plateforme ji, addanee lan message ji ɗin no woowirɗon non. Ma waɗee tun ka nder plateforme ji mooɗon, himiɗo nder ton. Miɗo ka nder plateforme ji mooɗon nder ton. On anndataa non miɗo nder ton. Kono ko woni e feƴƴude nder ton ko fof miɗo humpitaade. Donc, waɗee tun ko waɗoton kon nder ton. Wota waɗu violence fus, golliree hakkil. Hakkil ko e gollitire. Ciao.